Swadika, and thank you for joining us for the morning edition of NBT World Brief. You're with me, Tra Thirakausan. Thailand has hosted an informal ASEAN meeting on Myanmar, with regional leaders reaffirming support for the 5-point consensus and exploring ways to gradually bring Myanmar back into ASEAN engagement. Deputy Prime Minister and Foreign Minister Siyasak Phongket-Kaew hosted an informal meeting between ASEAN foreign ministers and Myanmar's foreign minister in Bangkok. Chaired by Philippine Foreign Secretary Maria Teresa Lazaro, ASEAN Chair Special Envoy in Myanmar, the meeting brought together foreign ministers and senior officials from across the region. Participants reaffirmed support for ASEAN's 5-point consensus and stressed the need for direct dialogue with Myanmar to build trust and advance the peace process. They also backed Myanmar's gradual reintegration into ASEAN while continuing efforts to promote peace and stability in the country. Officials said the meeting marks the beginning of an ongoing process, with further discussions planned at the 59th ASEAN Foreign Ministers meeting in Manila. But I think the key is we indicated expectations on our side as what we hope to see going forward. Now, we are realistic enough to know that this is not going to be achieved overnight. And we clearly spelled out what our expectations are going forward. First, expansion of space for humanitarian assistance. Second, we urge further reduction, more reduction of violence, especially the impacts on civilians. We also urge that there be continued inclusive dialogue with all the relevant stakeholders, hoping that this would lead to national reconciliation. And we also would like to see the effort to create a more conducive political environment, such as further release of political prisoners and further positive development with regard to Dawn Aung San Suu Kyi. Now, I think this is but the first step. We have to continue building upon this process of engagement. It is not a one-off event. And at the same time, we have expectations that we hope the Myanmar side will try to meet. Deputy Prime Minister Yochanan Wongsuwat has outlined a new vision for regional universities, calling on them to become key drivers of local economic development through innovation and research. Deputy Prime Minister and Minister of Higher Education, Science, Research and Innovation, Yochanan Wongsuwat, visited Nakhon Phanom University to present the government's policy on transforming higher education. He said universities should evolve into regional economic engines by promoting local enterprises and applying research, innovation and technology to add value to local resources and strengthen grassroots economies. The Deputy Prime Minister also reaffirmed the government's commitment to establishing a Faculty of Medicine at Nakhon Phanom University. The initiative aims to expand the country's medical workforce while positioning Nakhon Phanom as a regional hub for healthcare and the health economy in the greater Mekong sub-region. ความสำคัญของเรื่องคณะแพทย์เนี่ยมีความจำเป็นเราจึงมีความจำเป็นต้องช่วยในเรื่องเกี่ยวกับคุณภาพของครูแพทย์นะครับเรื่องเกี่ยวกับอุปกรณ์ต่างๆเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆเพื่อสามารถที่จะเปิดหลักสูตรอย่างมีคุณภาพตามที่แพทยสภากำหนดนะครับที่นครพนมเนี่ยไม่ได้มีแค่คณะแพทย์ที่กำลังจะเริ่มนะครับมีเทคนิคการแพทย์ที่เปิดมาแล้วนะครับ2 ปีละมีคณะพยาบาลนะครับอันนี้มีอายุพอสมควรแล้วมีเรื่องของสาธารณสุขต่างๆนะครับ
มีคณะที่เกี่ยวเนื่องในเรื่องเกี่ยวกับการทำบริหารธุรกิจมีเรื่องการบินอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการที่วางนครพนมเป็น Wellness Hub แห่งหนึ่งผมคิดว่าเป็นเรื่องที่เป็นไปได้สูงมากถ้าเกิดดูจากแนวทางของพื้นที่ของนครพนมเนี่ยสามารถเชื่อมโยงกับจีนตอนใต้นะครับลาวแล้วก็เวียดนามได้แล้วก็วิ่งเข้ามาที่อีสานตอนบนซึ่งตรงนี้เองเป็นจุดที่เราเรียกว่าเป็นตลาดที่เปิดHe also emphasized the importance of producing a highly skilled workforce, advancing practical research and innovation, and strengthening collaboration among universities, government agencies, and the private sector to drive the country's long-term development through knowledge and innovation. An organic fruit farmer in eastern Thailand is proving that chemical-free farming can pay off, with premium quality LONGKONG now being exported to markets across Europe and Asia. Boxes of organic LONGKONG are being packed in CHANTHABURI for export via Suvarnabhumi Airport to Germany, Japan, Hong Kong, and several European countries. The fruit is grown without chemical pesticides by Suthi Prishawut, a farmer from Klung district who spent more than a decade converting his orchard into a fully organic operation. Suthi also sources fruit from organic growers in CHANTHABURI, Trat, and Rayong. The LONGKONG is inspected, cleaned, sorted, and packed before export. Organic certification allows the fruit to command up to twice the domestic price, while strong demand in Europe has outpaced this year's supply. About 500 kilograms remain to be harvested, with the season ending in about 2 weeks. ถ้าเราทำคนเดียวเนี่ยจะกลายเป็นว่าผลผลิตเราก็ออกแค่2 สัปดาห์ 3 สัปดาห์ไม่เกิน1 เดือนเนี่ยเราก็จะอยู่ได้คนเดียวแล้วเราก็จะขายให้เขาไม่ได้ถ้าเราไม่มีความต่อเนื่องผู้ส่งออกก็จะไปซื้อกับลงพ่อค้าคนกลางที่สามารถป้อนของได้ต่อเนื่องมันก็จะเป็นเช่นนั้นแต่ว่าในการที่เราจะไปตรงนี้เราไม่ได้ไปคนเดียวไงตลาดออกก่อนตลาดขายก่อนปึ๊บตลาดเริ่มหมดจันเริ่มมาต่อเนื่องจันเริ่มหมดสอยดาวทับไซโป่งน้ำร้อนไหมขายกันต่อเนื่องไป3 เดือนเต็มอย่างเงี้ยทำให้ผู้ส่งออกก็ยินดียิ่งในสภาวะสงครามความมั่นคงทางอาหารก็สำคัญทำให้ออเดอร์ทางยุโรปเนี่ยขึ้นมาเรื่อยๆโดยที่ทางนั้นเขาซีเรียสเรื่องสารตกค้างมากในการที่เราจะขายเราต้องมีการทำความสะอาดแมลงที่จะติดไปมดแมลงกิ้งกือแมงป่องที่จะอยู่ในนั้นหรือแมลงเพลี้ยอะไรใดๆใช้แปรงขัดลมเป่าใช้น้ำล้างถ้าใครมีศักยภาพในการทำมีความสามารถก็ทดลองทำดูนะครับผมว่ามันคุ้มที่เราจะทำAs Thailand prepares for the annual Buddhist Lent celebrations, artisans in UBON RATCHATHANI are putting the finishing touches on the province's world-famous candle sculptures ahead of this month's Candle Festival. Temples and local communities across Mueang District in UBON RATCHATHANI are racing to complete their intricately carved wax candles in preparation for the province's annual Candle Festival, which is expected to draw large crowds of visitors later this month. At Wat Si Pradu, the former 2-time champion sculptors and volunteers are completing this year's masterpiece. The giant candle features traditional Thai motifs, including Intra riding the mythical 3-headed elephant Erawan, while escorted Prince Nemi to heaven. It is also adorned with the royal emblem and 5 royal named wildflowers. The temple is one of 9 temples opening its workshop to visitors, offering a behind-the-scenes look at the craftsmanship behind UBON RATCHATHANI's iconic Buddhist Lent festival. Meanwhile, artisans at Wat Tai Tha are also completing their candle sculpture, built around a wax pillar measuring 90 centimeters in diameter and more than 2 meters tall. The temple's design highlights Buddhist teachings and moral values, making it another anticipated attraction at this year's festival.
The 2026 UBON RATCHATHANI Candle Festival will take place on July 29th and 30th, featuring spectacular candle processions beginning at 8:30 a.m. with an illuminated evening parade starting at 7 p.m. And that wraps up our morning news report. Stay updated with the latest developments. And for more stories, simply scan the QR code on your screen to access our full coverage across all media platforms. Until next time, สวัสดีค่ะ